na imbag garabitay amin kakabsat, iti daytoy na Santo na Misa, intay mandaggayan, ngagyaman, ni Mr. and Mrs. Sir Charles Paracruz, akin ti pamilyana. Pagyaman ni Rosita, akin ti pamilyana. Pagyaman ti Banlucanag family, Alvin Gabriel and family, kintinadaras, nga recovery ni Alfredo Banlucanag. Tumadar tayo ako. Hintay amin sa baten ti Apo. When hintay amin sa rapwen ti Apo. When hintay amin dayawen ti Apo tayo. Taisod sa lakan tayo. Obo bingen na taingan, intay nga di kanta. Panang sarap ken Jesus, nga ari di kapya. Idiriday nga di kanta, ti kinatanog na. Hosana, Hosana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Nagabsat sang kamay sa tayo nga agyaman, iti sagot ti biyag, ti sagot ti pamati, ti susurot tayo ken ni Apo Jesus. Dahito ti kadakkelan nga namnama, no addaan di tarigagay nga sumurot ken kuana. Italag tayo amin ken kuana, dagiti panggap tayo, dagiti tartarigagayan tayo, agyaman tayo, iti dahito panangitalik na, panangiyawat na, dahito pamati kada tayo. Ikararagan tayo dagiti kakabsat tayo nga timulong tapno mapaunag ti pamati tapno masilawan tayo iti pudpud no apamati kadagiti mangiparpari na ti ayat mangipari na ti panangisakit kada tayo idawdawatan tayo ida tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti daytoy na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo pagbabawyan tayo ida yantangay mamati tayo ti Dios manang ngaasi ken managayat. Sika anay baon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sinubbot na kami kat pinagbalin na kami nga anak mo iti sidong ni Kristo. Kitaen na kamkad asi aayat. Pasengkedamkad ti panangisaad mo kada kami iti sidong tinapaypay sa awaya-waya ket iturong na kami iti agnanayon a kinagasat. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Efeso. Kas may sa abalud gapu ti panagserbik iti Apo. Iunay-unay kung agbiag kayo kas may kari nga nangayaban ti Dios kada kayo. Kanayon kuma anapakumbaba na emma ken naanus kayo. Ipakita yu ti ayat yu babaen ti panagtitinulong yu. Aramiden yu ti amin akabailan yu amang taginayon iti panagmaymaysa nga ited ti Espiritu, babaen ti tal na amamagsinggalot kada tayo.
Adda maysa bagi ken maysa nga espiritu. Kas iti kaadda ti maysa anamnama, anayaban ti Dios kada tayo. Adda maysa nga apo, maysa a pammati, maysa a bunyag. Adda maysa a Dios ken Ama ti amin a tao. Apo ti amin, agtrabaho iti amin ken adda iti amin. Naikkan ti tunggal maysa kada tayo iti naysang sangayan a sagot, kas mayan nurot iti rukod nga inted ni Kristo. Dinutukan nati sumagmamano nga agbalin, nga apostoles, ti daddu mga propeta, ti daddu mga ebanghelista, ti daddu mga pastor, ken maestro. Inaramid na daytoy tapno isagana na dagiti amin na tattao ti Dios, iti Kristyanwa na panagserbi. Tapno maparang ay ti bagi ni Kristo, iti kasta, agkaykaysa tayo ti amin na pamati ken panakaammo iti anak ti Dios. Agbalin tayo anan-anay anataengan, mairukod iti nan-anay akasasaad ni Kristo. Daytoy ti sao ti Apo. Makadanon ti sauda kadagiti ungto ti daga. Si babatad nga ipakita ti langit, ti dayag ti Dios. Silalawag nga ipakaammo ti tangatang ti aramid na. Tunggal aldaw ipakaamuna iti sumaruno nga aldaw. Tunggal rabii ibagana iti sumaruno a rabii. Makadanon ti sauda kadagiti ongto ti daga. Awan betla wenno sao a maaramat, awan met timek amangyeg. Nupay kasta, iti entero alubong agsaknap ti timikda. Makadanon ti sauda kadagiti ungto ti daga. Makadanon ti sauda kadagiti ongto ti daga. Agsao ka o Apo, dumdumngeg noyadiben mo, at daken kadagiti sao amaga, itetiag nanayon na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Adaken kadagiti sao amaga, itetiag nanayon na biyag. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasa kumamet kan ka. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Idi magmag na ni Jesus, nakita na ni Mateo may nga agsingsingir iti buis. Agtugtugaw iti opisina na. Kinuna ni Jesus ken kuana suruten nak. Timmakder ni Mateo ket simmurot ken kuana. Idi mangmangan ni Jesus iti balay na dimteng ti adu nga agsingsingir iti buis ken adu a managbasol. Nakisango da ken kuana ken kadagiti adalan na iti panganan. Nakita dagiti sumagmamano a Pariseo daytoy ket kinunada kadagiti adalan na. Apay ang makisango amangan ti maestroyo kadagiti agsingsingir iti buis ken kadagiti managdakdakes. Nangyeg ni Jesus ida ket simmungbat. Saan adagiti nasalon at ti makasapol iti mangagas no digat dagiti masaksakit. In kayo adalin ti kaipapananday ti apaset ti nasantuan asurat. Asi ti kalikagumak saan adaton a mapuuran. Jak imay mangayab kadagiti nalinteg ngem tapno ayabak dagiti managbasol. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. At daak pailaeng. Sino nang ikarkararag nga nag-agsublain?
ado amok ang ado kada kayo. Gin ko kuna kay laeng niya. Malas yo at daak mo. Ay di nya naganan no kanya ka mo ada na kapad di Mexico kanya yon. Awampay. Ni kapitana. Awa. DJ Tilma, DJ naala tayo nga Tilma, kuna DJ Rector ijay, Monsignor Salvador Martinez, at da kay to pay laeng ditoy into no 18 kunana tata idi September 18 awanen Monsignor. Isunto ti pananglukat DJ original niya, itilma na ta handa basta-basta lukatan gayam. Ana i-schedule na ipakada na kini obispo na. Kung adda kay to pay no 18 mauray mo alaem kunana. Hangkam mangmangted ti written kalakuma deja kasuratan nga indinnes mi dagitoy tilma ije original kunana. Ngem no adda ka kita to kunana kaawanan apo ta ay gawid kamton kunak kastoy nga rudan kunana. No, the number DJ kadwam kunana DJ California tasyakla ang ti pinauli da DJ kwartuna may maysa DJ kadwak na bati da baba. Idennes minto no 18 iti rabii. Handa mabaling nga lokatan ti aldaw. Ta siyempre dagsaan ti tao. Imagine ta 500 years no inaprosam siguro DJ yan ka maburbur ngam no apaya nga haan. Milagro no makadanong ka ijay. Mapakararag ka nga talaga. Iso nga DJ ipawit danto ijay napanak ijay ginagyanan mi ijay naganan ijay California ison tumat ti mangipawit kanya tayo ditoy. Iso nga hangko na iyawid. Kararagan nyo ta makaawid mo dayta nga original nga. Ato ti magatang ijay aglawlaw na makagatang ko ori sa dinno. Kaya basically daytoy nangina ko madayta. That size nangina data. Baka nasurok nga $1,000 dayta. Ngamhaan nga naidagkat. Manmano ti maidagkat. So nga nagasat tayo ito, no mapasangkot tayo dahil nga naidagkat nga tilma agbalin nga relic na dahil dyan. No makita tayo ti Mexico kakapsat, kada kay nga nakapan, kada kitay nakapan, kasla idi makadano na kaya dyan, kasla nagbatit ti pa nagkitak ti pamatik. Kasla nagbatit ti pamigit, doon di pamati tayo. Kasla nagbatit no ikumpiram ti pamati ti Mexico. Siguro DJ bunga DJ pa nagparang ni Apo Santa Maria Kanyada. Nagado nga tao DJ nakimisa kam ti Domingo. Diyak ako nata ka makikonselebrata ka haanen ko nakta Espanyol mat. Kanya natin amok nga Espanyol ka kay ora es. O kanak mga ka. Isto es poligrapo kung naklaang madagajang mula tinaadal ko ito. 1 semester lang amin ti yo soy guwapo o ayaman sam ko na nadayjay. Dayjay mula ti amok iso nga ko nakahaanan baka kuno pagbasaan na kay ko ngam nagaduda. Nakikuhaan nakimisaak. Actually hang ko maawatan ta 1 semester lang aron. Man dagajay words nga maawatak sinursurot ko laang nga dayjay kaunggak dayjay party jay. Strange nga talaga. Ngam no makitam ti kado ti tao. Makitam dagi simbaan da di nagparangan ni po Santa Maria, makitam di katedral da. Apo di katedral da kakabsat. Daytoy simbaan tayo may sala nga wing na data. Upat nga wing nagdakkel na nga to ay apo makapa sigar kasla sumsumgar ti daytoy nga tinulad tayo daytari tablo. Kala ko marito di simbaan niya, ita nablakan dita, ita laang sumungadan ti tao, addat ta dita tablo sa bali di main. Dahil di so nga di explain ko ijay. Dagito yung marmol tayo nga ikarkarit tayo, apo daga di marmol da. Kanya pala nga tawon daga jay, nagpipintas nga nagpuraw nga naka no makitam di ka nga to na kasla nakitak di pamatik ko nakabat isuda dabay jimid nakatukayak la unay nga di kaabay ko after di jay misan nalpas ti komunyonan nalpas ti final prayer agkarkararaga at damay sa pamilya agkarkararag mother ay husband wife and yasan anak na day lalaki agsangsangit day anak na nga lalaki ti mang
taptapik kanya na hanang agsangsangit nga daytay agra ngam DJ ka po di pamati da nagaduda nagseryoso dat pamati so ti ko akas na nagbasit ti pamatik no magari na kijen nagdakat jay siguro bunga di pa nagparang na siguro di bunga ti pamati da kini Apo Santa Maria nagadu nga tao kasla baruda amin ijay lugar nga daytay ko ma-regular nga mapang kanya agibid video damat agpit picture damat kahit nga sa kas labaruda mo't ijay nagparangan niya po sa taon, no, makita yun dayjay, apo, barbaring na makaarami lang na sayat nga slide tayo, explain tayo to. Nagmayat. Kaya isuti kong kunak, kas ano ka unag ti pamati na ito yung tatao bunga nga tadi pa nagparang na. Isuti kong kunak kasla nagasat da, uno nagasat tayo. Isu siguro ko na kala ko madeti ko na ni Apo Jesus, surutin na ko na. Apayang ano dadto maji isusurot tayo a Pilipino. Admita rin tayo kakabsat, narabaw. Di isusurot kini Apo Jesus. No kitkitaan tayo no ikumpirak na da ako madjay. Di isusurot tayo kini Apo Jesus. Haan actually admita rin tayo oray siyak no daduma medyo maksayan kaslahaan nga isu ti number 1. Nagsakit nga panunutin no daduma nga ni Apo Jesus kano daduma ka hanga iso number 1 ije biyak tayo isusurot tayo. Hindi mo rin nagdadak ije kas lagbabawi akpay kadagiti naglablabas nga biyak ko akas tao kas pati apayang hanga iso ti nagbaling nga number 1 iti biyak ko apayang kasla adda pay laeng rabrabaw na. Kadagiti daduma ka maiturid da pay orehan lang nga makimisa iti Domingo. Normal laeng. Namin hantay nga amo di surusurutan tayo. Haan nga clear di jay, haan nga nalawag, no sino di jay surusurutan tayo. Haan nga nalawag ni Apo Jesus kanya tayo. Iso nga nung nabdumahaan nga, iso di number 1, itibya. Iso kunana kini Mateo, surutin na kunana. Uwan kunana ng aleng-aleng. Iso ano daduma oray kanya tayo admitar no mapadasan nyo mati mapanay no na inyo kasla sumsumgar nga kasla jak maawatan ni jeri nak isu ti kunak no daduma kasla pa babawi nga apaya nga haan nga isu ti number 1 haan ako mga kaste kakapso tanak ko makaste na kinakurang ti biyak ko nga padi no number 1 ko madijay na Apo Jesus no daduma gaming kanya tayo haan nga nalawag no si asino ni Apo Jesus kanya tayo iso nga mabalin mo pa nga langanan ang makimisa mabalin pa hang ka makapokus ijay misa kurang di pa nakaamong kin ni Apo Jesus iso nga ti makitkitang kadagitay madikin ni Apo padi madikin di kaabay mo uray lektor ka ada nakaupayam pimanaw ka ta apaya ammo ni Apo Jesus actually choir ka una niya acolyte ka ada nakaupayam pimanaw ka ngamin hantay nga ammo no sino dijay surusurutan tayo iso nga uray umay tayo makimisahaan nga nakapokus kini Apo Jesus sabali ti makikita tayo sabali ti mang distract naglaka tayo nga madadael ta paya haan nga nakasulid DJ pamati nga para kini Apo Jesus iso nga mabalintay pay langanan ngam no dakat jay marinam DJ sulid di pamati da pero ammo da di surusurutan da di ay evaluate nga ron pampanunutek launa yan naging gana nga kadagitoy pay laeng siguro di jay panangipari na ni Apo Santa Maria di ayat na kadakwada di pa nagparang na kadakwada salsalukuban na ida di kakabsat nga Meksikano nag marinam di jay solido nga pamati ag pilgrimage da mapan i-priority da ti mapan taapa niya nalawag kanya da jay surusurutan da da jay ti kurang kanya tayo maririnak nga rod ko ala kakakas nakakaasi tayo pagtangtangsit tayo nga taga-Sibilya, nagbayat ti simbahan, may naka-aircon kami. Di gayam ti focus tayo. Wala dumaka kurang kini Apo Jesus. Iso nga na nakaupayanan, isudalaan na. Ang baamon ta isudan. Apayahan tayo nga ammo, di surusurutin tayo no daduma. Kurang di pa nangammo kini Apo Jesus, nga iso ko maiti number 1 itibiyak tayo. Kinagmayat dati awis na niya ti kunana surutin na naku
Kuna na ka, un sumurot, no, kuno datay ko man nang ibagaan na ka, un tumader mo nga sumurot. Nga anya ti kunana, di ka di isusurot mo, solid nga isuna number 1. Anya ti kunana, ti sumurot kanya, nga agtalya-talya, anya ti kunana, inak mampay agpakada. Kunana niya, dagay ko ha, dagay inawis na inak mampay agpakada kadananang kintatang ko, hindi agtalya-talya, hanga makasurot. Inak mampay ikali ni Jimmy na taimi. Let the dead bury the dead, kunana mo, bayang mo isuda. Anya pa dayay may sapi nga rason na dayay agpakada, nagadudagi di rason da. Kaya na nga sa kurang. Kung nukit kitaan tayo dito, isusurot tayo. Kas ano ka unag, dahito nga isusurot. Dahito di salsalot suda ko, won, pati ako. Won. Haanak magami, hamo mabaling ibagami kami nga da kami ti dadaulo ti pamati. Mangidaulo laeng, tano dadaulo ti pamati, kahit nga sa un, nakamkuman ti kauunagan ti pamati niya. Mangidaulo laeng. Nakam dati mangilid kan niya yo, tamapantay amin. Nung admit rin, uray padi ak, no daduma ka, I have the doubts. No daduma, ado dagiti gundaway nga, haam nga number 1 ni Apo Isos itibya. No daduma, ado dagiti gundaway nga, ngamin kurang di pa nakaamo, no sinno di jay sursurutan. Iso nga tarigagayan tayo kung mga amon no sinno ni Apo Isos. Iso di makitak tiri nak ijayan, Apo, nagadok kurang ni. Hindi makitak ijayan di jayri na akon ka, nagadot nagkurkurang ako. Nagkapsot, di pa panangisurok. Nanipod pwede katikistaan. Nang simsiminarak ti mano nga tao. Mano dimngeg, mano tina paunag ti pamati na kini Apo Isos. Ori seminarista aging gana nga padi mang seminarak, mang rekoleksyonak, mang tedak ti sermon, mano ti naiturong nga napan kini Apo Isos nga simulid di pamati da nga uri no makitam ka isuda ka agbalbaliw gapo ta umunag dayay pamati kasi ammo da di sursurutan. So nagaduma ko nakidya lahapo, nagadukurang ko. Nakitak ti kinabatid ti pamati, kinabasit ti naaramida ko akas padi di narinak ti pamati da di jay, narinak ti mabalin di presensya ni Apo Santa Maria. Kasi kaharit na magkanya tayo kakabsat, awisan na kayo mat. Kasi kayo kinsiyak, surutan na kunana. Kuna tayo naglaka, yes. Kung sumurot tayo. Kuna tayo kini Apo Isos, surutan na kunana ka, Apo surutan ka, naglaka na ibaga. Nung ano kasulid, isuna ka di inaldaw-aldaw, tunggal ka nito, tunggal oras, may karitay ka di nga isuna ti number 1, may karitay ka di nga itatay aming kenkwana, nga uray pa adda panubok ti biyak tayo, number 1 lata isuna, uray adda pa kaupayan, number 1 lata isuna, ngamin, madlaw, anya ti pakadlawam, nohan nga nakapokus, nalaka madistract, basit lang ha pa nagkinaawatan, naupayan. Basit lang nga panang tubngar, gapot ang madiji aramid nan, naupayan. Basit lang, haan nga di pagsayaatan di pamatitikit kitaan na, do di agdilaw ti aramid ti daduma. Number 1 di dyan. No, ti tao nga awan pamati na, haan nakit kitaan, no kas ano ka unag ti pamati ti daduma. Tikit kitaan na, dagiti pagkurangan ti daduma. So nga awis na katatayo kakabsat. Alam, pagyamanan tayo, ori siya, agyam-yaman nakapanak, is a blessing, blessing na talaga. Yung narinak, ti kinakurang na, nagado, ti, idi nakapanawag ka dyan, hindi nakita ka dyan, nagado, ti kayat ko nga aramidin. Nagado, ti kayat ko nga itulo, kasla, panggapantap na mapaunag, ti pamati tayo. Ngam na, ado, ti kurang na talaga kakapsat. Kinukuna na, surutin na, punta rigagayan tayo, ti sumurot. Dahito ka din isusurot, number 1 isuna. Dahito ka din isusurot, nakapokus tayo keng kuwana. Dahito ka din isusurot, asidag di jari na tayo. Nagado ti pagadalan tap no maamamo tayo ni Apo Isos. Biblia, misa, personal prayer, dagiti libro tayo ti simbaan, dagiti pagadalan tayo. Tarigagayan tayo kung mga amon nga at ni Apo Isos. Kada iti ti awis na surutin na kunana. Di kada itatagder tayo nga sumurot, no conditional. It depends. Panapatin na niya. Sumurot ka kanya, no, mayat jay, pastoral leader me.
Sumurot ka kanyak. No. Ti kaabay ko di simbahan na ka, nga kumukusilap. Sumurot ka kanyak, mayat timisam. No. Nahangan niya, pero po di agmisa mayata. Haan nga, hindi ko, ibagbaga na lang, hindi niya kakapsat na nakapokus nga talaga kinapoy. So, nagmayat ko ma. Nagmayat ko mga rin, na nakaganganas ko mga nanamon, di ka dana. Iso nga no, tatangarod kong ko apo, magpagpakawan ako. Kasla, nagaduti, naku mag-confessor, iya nga mauri dagi papadi da, handa unay maka-English. Handa nga naruwam, at dapat na-meet me nga pati, iya hindi pagurayan, iya hindi, basit lang, tiwa na nagadal da siguro as Mexican, as Espanyol. Na kung mag-confessor, kung bakang ka magkaawatan. Nagkakano, Ilocan wag to mat, nagkamakamu ka mo, biyak mo tan ko, nakatumat, Ilocano kami nga basol ko na maawat. Kaya so, anti ko apo nagado di kurang ko, apo nagado di magkapsutak, apay nga haan nga sikat number 1, ngamin no daduma, no haan tayo nga amo di surusurutan tayo, narabaw ti pamati tayo. No haan tayo nga amo di surusurutan tayo, maiwawawa di pamati tayo. No hantay nga amo di surusurutan tayo, naglaka nga madistract ti pamati tayo. Alaka kapsat awis na, kunana kada tayo, surutan na. Depende di level di panangawat tayo, depende di level di isusurot tayo. Atun miken ka, tenggem kadako, araraw miken ka. Di Santa Misa, idatutiken ka, tenggem kadako, araraw miken ka. Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, kenda gito'y adaton tayo, makaiayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ket may paaya pakidaydayawan, ken pakaigloriaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ti panang piyesta mi ken San Mateo, iroknoy mi ken kaapo, dagiti karkararag ken daton mi. Kaasyam ka ti iglesyam, iso at tinaraunam babaen di panangas kasaba dagiti apostoles, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yo. Adada na si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May kari kay trumbeng. Podno unay maikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kat agnanayon a Dios. Tasika nga agnanayon na pastor saan mo abaybay anti arban mo no di ket salsalaknibam ida adi agresat babaen dagiti nagasat nga apostoles. Iti kasta dagiti insaad mo asono ti anak mo isu damet laeng ti mangituray ti iglesyam anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday.
langit ken dagan apno dayti pakaiday-dayawan. Hosana iti kangatuan. Madaydaya ti umay tinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta Espiritum amang pasanto kada ito'y adaton, tapno pagbalinam kat ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada itoy ti bagi isu mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon na tulag isu a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Baban ti krus mo kinin ka panagungar, inakam insalakan sika nanubot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tay impaay mo a maikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami a makirano diti bagi kan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parayrayem tayat na ana Diyosan. Laglagi pamet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga makikadua kam tukad met kadakwada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sika kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Intay umararaw iti Ama, ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam daldaw ito'y ti kanenmi ti patinayon ngaldaw. Pakawanem met ti basul mi, akas met pamakawan mi.
ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti daw. Dawatin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Nakukuam tituray, ti panakabaling gandayaw, itagnanayo na dinto agsarday. O Apo mi Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no digat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasta kumamet kan ka. Iti napakumbabakin napnon ayat aposo ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya. Kapya. Kordero ti Diyos, sa maikat karagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat karagiti basbasul ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat karagiti basbasul ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari o may kakanyak, ngam ti may sala nga sa o mapaimbag to'y kararuak. Di Diyos Apo, ti pastor ko, ada aminen amasapul ko. Di Diyos Apo, ti pastor ko, baro apig sa ibaay na kaniya. Uray paino aglasata, timgesip nget alugar, jak tu nga agbuteng tadaka kanya, tinalang tu akaruutan, paginanaen na, tisarukot ken bastun mo, salak ni banak. Di Diyos Apoy ti pastor ko, at aminen amasapul ko. Di Diyos Apo ti pastor ko, baro apig sa ibaay na kaniya. Awan dwa-dwa ako muyok to kanya, di kinaimbag, itisipat inatal na alubong, o Apo iturong na, ken ti kinamanagayat mo, samyat ipanagbiag ko, ket agtay nga agnanayon, o
abot ti balay mo. Ti Diyos Apo ti pastor ko, ada aminen masapul ko. Ti Diyos Apo ti pastor ko, baru apik sa ibaay na kanya. Uray pay no aglasata, tinggit sipnget alugar, jak tu nga agbuteng tataka kanya. Tinalang tu akaruutan, pagina na enak, ti sarukod ken bastun mo, salak ni banda. Ti Diyos Apo ti pastor ko, at aminen masapul ko. Ti Diyos Apo ti pastor ko, baru apik sa ibaay na kanya. Kumararag tayo. Apo ni San Mateo, siraragsak anang padaya, ket sinangaili na ti anak mo itay balay na. Ipaay mo kadi, tapapigsaan na kami akan kanayon dayti apadaya nga inted ni Kristo. Iso nga imay mga yab, saan akadagiti nasingpet no dikat kadagiti managbasol, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios ngagnanayon nga awan ti enggana. Amen. Dan samo ilinuto-luto yaw. Lag kakaantay taw, duwala abanag dayta, umayo kita no nakasubliak pay wenno saan, wenno mailiw kayon, mailiwak met ngamnang kay mailiw haan di haan. Ay, la naimbagarabi tayo amin Apo, thank you, di concern nyo. Thank you mo daya panagdalyasat, ado nga naadal, ado nga pan nakakita ti baro alubong nga hantay nakikita niya. La ke agsasango tayo tumadamdaman no dahin sagana yo no awan awid. Ayun bagarabi tayo amin Apo. Jetlag. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo. Di man nakabali na Diyos, ti Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Nalpasin din na Santo na Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Nagyaman tayo ti Diyos. In kayo iti amin a lugar, ken pagbalinen yu ita nga adalan. Bunyagan yu ida iti naganti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo.